Ugua ni butambite nteere cia Mwathi nyuma ya ngigi gukujirwa nteere iu. Arimi nandi ni bakuromba thirikari gukurukira ministry ya urimi kuthithia na mpwi kubengira ngigi iji nikenda batigete athara ya imera biria biri muundene. Nicholas Chabari ari na ripoti iji. Nyuma ya mirumbi ya ngigi kwonekana igitamba nteere mwanya mwanya cia nthiguru ya Kenya mwanka wa 2019, iria cierikana ciumite ruguru rwa Ethiopia na kinya nteere cia Somalia, indi akari ba nteere cia Igembe North kairi banjiritie kwithirwa baina kimako kinene nyuma ya mirumbi ino kwanjiria kwonekana nteere cia Ithata na kinya nteere cia Kamweline na ntura cia Gukubi. Kuma Rumbine, Ithata, Kamweline, Njarwine, miundu yonthe iri iningiie, lakini tutikwona muntu atutetheria na kana kinya utugira mwambo. Twiringa thimu na tukuringa thimu, kwati muntu woya thimu. Tukira ki, antu batukirira, batina ngugi na batwi. Ng'ombe cietu itikwona nyangi ya kuria, nontu nyangi yongwa, ngii ikamama nyangine. Ikara nyangi ikathiria. Ti mpempe, ka mung'au, ka njabi. Iria njabi, ikara macu, guti kintu igutia. Iria ikara inya nyangi, i ng'ombe iria ya. Ngii irite into bietu mono bia arimi, na ciina kiumi iriku ija nontu ciejire kiumi kiathira. Na ti Ithata aki, ukagwita Rumbine, area cia Thanaki, Njarwine, area cia Ichochorwa na ara, gukinya Nchurai na Gachuru, antu betu ibariri into mono, antu betu ibariri into mono. Na biria bituriaritie, guti munene ureja kwona mantu jau jakarigite na jari na kiumia mpaka thaa ii. Tutamenya no ni ndawa iria ikwacia noka tukwona tiu noka ibulukite ikamamire into munda yo ati utheri. Ndina munda area ii ya Ithata, na nku iji cingi ciiyite mono, na ninkwona ngigi ii tubamiite mono kuuma ikuringa uciumia biili kuuma iri kuuma ruteere rwa Gaciuru ciiyite uu, na ntona antu bangi beyite kuuruthiria kethe nate itubamiite. Mheshimiwa Joana aki nwenka aki nkwona ena concern nontu akwija na ena concern na batwi. O ciona ciongo ngigi ikwija, ikuria miraa, ikuria bionthe, na mwanka thaa ii kinya into, na ibuku na mpara tia kwi bio turonete ita rii, mbura niracamacamite kidogo na gwatuika into tubikwoneka. Ugu indi bariuga ui mukai nontu kinya minista wa mantu megie urimi Mithika Linturi no akuuma nteere ino cia Igembe, neegue kiriro kiao, na aje buri mpwi na kinya mbetere acherie, iria igatigira ngigi ino itiatamba bunene na gwikira asara mono nkuruki. Thirikari niumba ututethia na njira iria yumbikana, kenda tumba kwithirwa tukiona kinya into bietu twithirwa tukiriawa, kana kinya riria ringi biarirwa bikuriwa na tibio twonere biarirwe. Ethira into mundene po, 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 miundene na miraa, na impempe, na inya nsabi iri kuo. Uti bitikuo, indi noka ikuria, noka ikuria, turiona ikiria na igathiria. Iromba ndawa, thirikari itutethie, kenda ngigi iu ciita na mbere kuwirwa cithira. Na baria bagethwa bakija kwandika antu bai, beje bandike antu baria bongwa bariri into, nontu babaingi baa bariri thaa ii, ngwitikia batiandiki na kenda kinya bo bomba kwona benefit, nontu mbeca iu ciejite cia gutetheria antu baria bariri ngigi into bio iita riria ringi ciari kuu. Kuma nteere cia Ithata, Igembe North, Peter Nicholas Chaba.